l'avait vu sur scène n'oublieront pas de sitôt sa silhouette méphistophélique de lutin bondissant. Keith Flint, chanteur et danseur du groupe anglais d'Electro The Prodigy, a été retrouvé mort, à l'âge de 49 ans, chez lui, dans l'Essex. Selon son camarade de groupe, Liam Howlett, qui se dit dans un post Instagram en état de choc, de confusion, super en colère, et le cœur brisé, il se serait suicidé. La cause de la mort n'est pas encore confirmée par la police. Keith Flint avait rencontré Liam Howlett, alors simple DJ, dans une rave techno à la fin des années 80, et l'avait encouragé à jouer ses propres morceaux. Avec Leroy Thornhill et Maxime, ils forment The Prodigy, et commencent à sortir des morceaux de techno trépidantes, portés par des grosses basses et des riffs de synthé acide et entêtants, qu'on rangera plus tard sous l'appellation Big Beat. Le groupe explose dans le monde entier avec la sortie de leur troisième album, The Fate of the Land, en 1996, porté notamment par les singles Firestate, Breeze et le controversé Smack My Bitch Up, devenant ainsi, comme l'écrivait Télérama à l'époque, le seul groupe de techno toléré par les rockers, et l'unique groupe de rock apprécié par les habitués des raves. Keith Flint passe alors du statut de simple danseur à chanteur, mis en avant dans les clips, et sa dégaine punk et menaçante n'est pas pour rien dans l'attrait que suscite le groupe. Il racontait en 2009 au Guardian que son look si particulier, tatouage, piercing, maquillage, coiffure punk, datait déjà de son adolescence. J'ai des piercings parce que vers 1988, lorsque je voyageais, on m'a dit que c'était sexy. Les tatouages me rappellent mes oncles skinhead, et ils représentent la classe ouvrière. Ils attirent également l'attention. À l'école, j'avais une crête iroquoise. Je me suis fait virer, et on m'a envoyé dans une école spéciale. Ils ont dû m'hypnotiser pour me canaliser, j'avais tellement d'énergie. J'ai toujours pensé que dans une société conformiste, l'expression individuelle était primordiale. Dans un portrait publié par le Times, également en 2009, Flint allait un peu loin dans l'introspection. J'ai toujours eu des problèmes mentaux, pour ainsi dire. Je suis incroyablement autodestructeur. Il disait avoir passé le plus clair de son jeunesse enfermé dans sa chambre, à écouter les jams et se taper la tête contre les murs. Selon le journaliste du Times, nombre de ses amis pensaient qu'il n'atteindrait pas l'âge de 40 ans, tellement il plongea à un moment de sa vie dans un enfer de boissons et de drogue. Une citation de l'article résonne d'ailleurs tristement aujourd'hui, « Oui, j'étais suicidaire. Mais il faut des couilles pour se tuer, et j'étais lâche. » Et d'ajouter, ironique, qu'il n'aurait pas pu le faire de toute façon, car ses 6 chiens ne lui auraient jamais pardonné. Au début des années 2000, Flint avait monté un groupe sous son nom, ne collaborant plus que de manière sporadique avec The Prodigy, porté par le seul Howlett. Mais quelle que fût sa participation aux albums suivants, après Always Outne Me Bird, Never Out Again en 2004, Invaders Must Die en 2009, The Day Is My Enemy en 2015, et No Tourist l'année dernière, ce fan de moto d'endurance en restait, au gré des tournées monstrueuses, le visage grimaçant et gentiment terrifiant.